Niam txiv kwv tij neej tsa cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej saib ntawm no yog ib co pob zeb iav uas zoo nkauj thiab muaj nqis kawg nkaus na. Cov pob zeb no nws nyob xyaw cov av suab puam los yog tias cov av uas xyaw xub zeb. Nej sim saib seb zoo nkauj kawg na. Cov no yeej pawg lug, khwb pawg lug li, tes kaus kaus los dig dig los. Nws muaj ib qho ib qho no xwb. Nws muaj ntau tshaj plaws mas yog nws muaj npaum no xwb na. Muaj npaum no xwb ces nws tag li os, ces cia li lub qhov lawm cia li tag cia li hwb tsis pom dab tsi li lawm. Koj yuav khawb ces koj rov qab txog ntawm zaj ntawd ib ncig zaj ntawd los ib voos ntawd ces tsov ntsib txoj xais tsov pom thiab ntawd. Muaj ib txoj xais me mus li no mus li no mus lawm thiab os, tsaus txoj xais ntawd mus thiab. Txoj xais ntawd yog cov pob zeb dawb los yog? Txoj xais ntawd mas yeej muaj ib cov dawb dawb zoo li cov no lo lo, zoo li no na, zoo li cov dawb dawb no na. Pheej lo tawv tawv ces nws tawg zoo li lub tog no na, tawg maj mam mus zoo li no mus ces koj pheej khawb tsaws khawb tsaws, tej thaum muaj cov dub dub, cov dub dub li lub ceeb kub no, dub nciab tab nws ua ib txoj xais dub nciab li txoj no mus, koj pheej khawb yeej muaj ib txoj thav na, txoj thav ces zoo li niag pa taws nws yuav mus ntawd ces nws ua ib kab no mus, koj pheej khawb tsaws khawb tsaws mus ces tsov ntsib cov dawb dawb li no, tej kaug tej kaug loj ces cov no cov khoob qhov li cov pw pawg lug ntawd na. Ntawm no yog cov pob zeb xiav, cov no yog cov tus nqi kim na. Cov no yog tus nqi kim tshaj los, nqi kim tshaj plaws. Phem no ces yog cov ntawm no yog cov tsis tshua zoo nkauj heev. Cov no tus nqi ib nyuag pheej yig zog. Cov no ces yeej yog hais tus nqi tias ib txiaj no yeej yog 5 xees rau 6 xees na. Lawv tsis muag lawm. Ho cov ntawm no no yog tus nqi yog 4 xees rau 3 xees. Cov no nws xiav tab sis mas nws tsis ntshiab, nws tsis kaj. Cov ntawm no nws ntshiab ua tau kaj kaj, nws xiav tau ntshiab ntshiab kaj lug. Lub ntawm no me zoo nkauj.